Fell-awen ay imsefliden d temseflidin. Ih, akken i d-twalam, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef umyurar iɛeddan di terbaɛt n la JSK, wagi d Cetti Lyas, d win yetturaren akka tura di terbaɛt n l'Espérance n Tunes. Ih, akken twalam, la direction n terbaɛt n l'Espérance n Tunes deg ussan iɛeddan i d-yefkan akken tlata imyuraren ukud ad tefsex leɛqed-ines, gar-asen amyurar azzayri Cetti Lyas, qbel ma tekfu lkunṭra. D ayen yeǧǧan aṭas n wawal i yuzzlen gar les supporters n terbaɛt n la JSK, i d-yennan akken ilaq tarbaɛt n la JSK ad d-terr amyurar-agi Cetti Lyas, imi d la direction i ifesxen leɛqed-ines, mačči d lkunṭra i s-yekfan. Donc, tezmer terbaɛt n la JSK ad d-terr amyurar-agi Cetti Lyas. Akken teẓram, ma ikulli Cetti Lyas d win yestenyan 4 iseggasen d terbaɛt-agi n l'Espérance n Tunes. 2019 alamma d 2023 ara tekfu lkunṭra-ines, lameɛna d la direction i yebɣan ad tefsex leɛqed-agi. Ihi, mačči d ayen iweɛren ɣef terbaɛt n la JSK i wakken ad d-terr amyurar-agi Cetti Lyas, lameɛna ar tura akkagi ur yelli ara wayen l'officiel sɣur ama d terbaɛt n la JSK, ama d les sources officielles iqerben ɣer la direction. Donc, wagi ad yeqqim kan d ayen s ḍameɛ n imferrǧen n terbaɛt n la JSK, i wakken ad walin amyurar-agi Cetti Lyas, imi d yiwen umyurar iɛeddan di terbaɛt n la JSK, d win ifazen s waṭas. A wen-nini, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen.